zakula chuan tum khat chu chang a han tum raya chu vele shum chewa chuan an lo in biak than to na ngei chu man thiam takin kun zau pain malam chu a han keu thlatamaya heta a han tu thla hian poiral ron kun chole mek te chu an ngal a hloi per thlatalop lop maya zakula la in ati ang chi athawa ti chung chuan aduk chak thlalea hetia thi huama an kho chu mai lo hi chuan an du ain poi ho te hi an tam tlat to si akoto pa zong hetia leisula angal sam thlak mai hi an lo sin than dan ani miaw maya heta poi ho ngal an han rot thlata mai hian na tua rorum thom asiam na sata hle maya anni pahni la pen tam fe thlenga tlan thla anni avangin poi rual som chuang ma te chu ngal chum nuai chungin an tre taroi roi maya heti an rak chu lai hian va som tumin an kutin lei an hai ton hloma heti lai hian an thian koi dangte lain an ni ho na tua rak chu thom ngei na pikar le thingbul te lungpui le suizam kartia wa lu tuma an tre thom hi an ron threreng maya ma se an ni hian chet ngai na mai an hrelo nge ni an thian te na tur thom kara thom are zui duk chu an ngai chang phok ta hre hru maya heti an din thap lai hian lusei kei te le pol shum che watela anin man bok nen an chak mai suizam in thing azam khu luina kara an tom tho ham maya heti an tom reng lai hian a tho ni na turatan ral pui an rel le mek to tila hairual anilo kham ko epchim lama na tur rak thom athu mup to ani bera hi Chalhnawka wak thlata hian hrechiang kher mai zakula le shumche wate chu an chehle tila hi hian a hriatira a heti ta ka hi zong anni pahni chet na hian ama rorum na sakhat jok a pezul ta sau boka ma se ani hi zong ama chetlak thiam angai zet na tur hun a in chopa anni angin noi chilve tur chuan atana ti chi mi alo valupa phokate pathum anda na hi a omna atangin pen sunga om vel hnaya alu chil towa ma se a hriat na lama anni hi hual tu an tlat ti te chu mite chu amalte tia phil an ngai ti te chu a hrekhiu maya ma se alu thuk to nen heng poi tompil tlat te hi alazuk nang mai theitalova heti ache ta fu ta don ria wa a hriata ka hi chuan amit chu fim thei to pameng wal kal chungin valupa le a thian te pahni anda na lai chu a han chian le ta a chuta chi chuan arin lo de main ni ho anda na mual rem hlek lai bul hnai zet lei chu aron pong ta data heta chi hian helai lei ron che det lai ngei nia a hriat hi uluk zetin a han mer zui ran maya arin angein chulai lei ngei an din ti reng na atanga pen som thun emoleka hnaya na thel in chap zui kar tang chuan thalfang aron lor ta da a chu thalfang chuan valupa ral phokange chu atin zon nga chat tila amureng maya chu vele rangmang khengin athing zum ton la nei pathum zinga pakhat chu ahan pot phoi zoka heti a phoi rual hian akuthi na tak main ahan vai chuak ngal ta zok maya chu vele akuta tanga thing zum ton thlok chuak zok chuan leya na thil in chap in hai vura tom chu poi pa nge chu azuk thil bur ta vo maya thing zum ton a thlo thlak na lai hi anai to bok nen ain hai vur na na thil aron len chuai rual hian chu pa chu na thil kar atang chuan aron lum chuak ta tol maya ma se he pa han melle zo lai hian adin kun da na bul maya na thil chu aron chele ta suwa chu na thil karon len chuai kar atang chuan mi hring ban tor tep tup hi aron tho chuak ngal zok mai boka he pa hian ain hai vur na thil aron ton dar rual chi hian Chalhnawka ke hi aron man chat maya heti aron man pa hian akut le lama aken reng achem chu aron vai chuak ngal zok mai boka ma se Chalhnawka hian poi ho te hi fing takin na thil tam fe mai helai mual te a kerek thup mok khopatam in hai vur hian an tom deuh vek ti hi a hreto tlat maya hei wang hian he paron che thutin achem aron vai po hi rang takin alo khak riziau thot maya ma se he poi pa hi in le zau pain thlang lama alum zui zau maya heti na le ram shui in chap ko zek zu kara alum pil thlaman tlat hi Chalhnawka hian
zuan thlak zok pain a han sa chil tamaya chu meu zong poi pa ti sa chuan a chem chu alo ngam lutuk lo nge ni chu poi pa chu a om bor hong huai khopa asa na awang chuan tho cham le na turin a vial tangol ngola ma se he pa asa zal der lai hian valu pa pathum te an thlun be na a hual mun sang sanga na thel le thing na te chu aron chele ta su maya chu ta meu zong Chalhnawka tan khoi buton dar ang mai an nita a akara ami ven mek pathum te la poi ho te hian khoi nga lam tum don ti a relok bok nen keima poi ral rota karinga ye tia poi trong ngata a han aw ta chuan valu pa pathum te omna lam chu aduk thleng rang kher mai Chalhnawka chuan a ti tur masaber a hlea meimol hian ama hi atilang reng don ti hi a riat na a ngit reng ani rang taka mei a thai dar vek lai chuan poi ho te zinga pahni chu an ron thleng ngal zoka ma se Chalhnawka nge a chem alo phei vaya hian hemite pahni hi rak thot chungin an tol let ngal zoka anni pahni hi asat fu ve ni in a ria heti lai hian an tol hlale zel don em ti te chaklama othum treng tak mi pathum ron dak te chu an ron thleng ngam don em ti ngai tu na te chu anei ngal zata chuta rang taka avir zau nuwa valupa phokale a thian te pahni ora inchuk tu reng fei pathum te hloi phei chu a han rol le a chu ni nuwa asir lama thom ron lut le thut vai phei pa a in her chu a rol le ta a he pa hian thim zinga a chem hi aron vai pa nge ni Chalhnawka ban puam veilam chu azanga chuai maya ma se he pa hi asat fu ve tho ti hriat takin atluthum dop thom chu a hrenga zata chuta anni pathum oma an thil tlat thing tuai po do chu a han rual le a emi nu hian an ma ni po mu chiang manglo chuan an phur na te chu a han chhat zui mola ma se heti a che thuai chung hian reilo te a othum treng zet ron chu tu te kha an ron lut thleng chu ani tamaya anni unaw thum hian khonge avun kha ili saktiang ukhai enaw nge hi lo cheu phunga tupa chu ani nge yang le tia aw le ron zuan chil chu an rual ta rep maya heta anni ron thleng thlanga la hian na tur tre thom ari ngal thota heta meu hi zong Chalhnawka meu po hian atum hi a hlen tluan ta vek bik lo ti a hretat lak maya anni unaw thum hian an ron pong vai ngeng lai hian sangke la le ral pong ate hi an tluhlom ngal noka valupa ero Chalhnawka hian a chip sama a tham ngal nu nuwa mar lama chuan a phi liam man ta rama heti anin nuk thlata hi haulai te unaw thum hian an ron bo thlarang hlea an nunze chuan a hma loka mumal nei vaklova phusa su an naw tela an ron thok thlangal boka heti la hian Chalhnawka hian valupa hi thla loka anni ho hi lo ma chon achak em maya ma se valupa ral phukanun natal a chhan angai si awang hian atlanta zela reilote a chaklama rumche vale zakulatela ron chena zet thom po a han duka chu hun re dukara chuan valupa la thoram shamlai chu a han fui zoi sapa ma se valupa ral phoka hi atlan ve lei thei tangang lova heti ake apen zoi vek to si awang hian min thla mai to khai kanaw inum na atana hun lo oma kada chea kan heti ta ka zong keima awanga ithi hi karem tilove aron ti tham ta chala ma se Chalhnawka chuan rorum deuh dat pain anu thlazui zela heti anu tol pur lai hian poi ho te lain an ron nai chak ta hle maya an heti to lai hian an tlan kong hi kham nge ni min ko nge ani tak ti hriat thei si lo hian alo thota voi maya chu vele Chalhnawka chuan an tlan mek na lei vela na thleng dar suo khopa din chu a han rual ta a ma se helai hi ko sang tak emaw kham emaw ani nge ti hi a hreto chung hian du thlantur a hreta lo hlea chuta che chuan pen som tur lai a han hnung tol ta thuaya chu mi nuwa valupa phoka chu zoi supin a han bia suti abiak zoi suprol de tho chuan ko san mer zet lampana tlan pui chu a rual ta a reilote a ko sang chung tak chu an thlenghal ruaka chu vele valupa chu the vir loppa pombe le zuan thlak chu a han rual ta a
heti azun thlak pui voi la hian Chalhnawka hian valupa hi ahan koi herle mopa heti an thlak laia a koi her nuwa hnuai lama ain le thok la hian thingzar hrang hi an del tliak ri thlata boi maya chuta tanga reilawa aron thole voya heti boruak an sut thot le voi nu hian lipui pakhat thuk ang ring zeta an tlaper ta chuaya heti tuya an tlak la hian valupa hi azoi vek toa Chalhnawka meu po anin so thlak na thingzar te khan anak le apum te chu atai hliam na sabok nen avai man leka ma se mi huaisen hi zongin an tum hi an hlen ma zong an riat na hi an hlauh mai re riau maya lipui chunga an han tlak lu nuwa a han har chian le nu hian lipui pon lama Chalhnawka hi a hanin sep kang ta thuaya ma se heti la hian valupa phokakha a hre chuak le ta thuta chu vele lipuya an tlak ma chi khan anin so na lama anin so perpalta ti chu a hre chuak le thuaya heti a fim tak hle nu hian lipui hnuai lama hian rangzetin alilu le ta ani Chalhnawka lilu ta chuan valupa chu adap fu mai le theilo top maya kuala eng tran don to ani chungin lipui chung zong athim ngun mai si ma se Lusei fa te zongin thian chhan thih ngam lu hi englai poin an puin atak ngein an lam tir thina hi Pasalṭha te nuna phei chuan soi ngai lova chiang nge englai po an nuna bet ngit em le an thisena an than hman pui ani Chalhnawka chuan atho cham lam to zet po chu apoi sak lem lo hlea atum na chuan thi huama abei to na la hlen turin anor na to hlea heti abei lui tak ngata hi zong alu na lipui hnuai lungpu kar dewa chuan valupa phokalo tla zep reng chu azuk dap fu tangeya chu vele achip sama atham lop nuwa phi chu tumin abei tangat ngata ma se valupa hi akelama lipui chunga tuihnim zam trote chuan alo vet bet nge ni akelam chu asak tlat reng maya heta meu hi zong Chalhnawka chuan boruak amamo talutuk thocham chu avai tran chu ani tamaya reilote a phei chuan ni kho a hriat na chu a hlata ruai hian a hretamaya heta china phei hi chuan a thapui chak zet thin te kha a kiam ta duak hian a hria a hriat na vai to zet la mu mang ang ruai ani to avangin tum khat chu thok an lata kok maya chuta me zong tui chunga thok la ani bok nen vai chu chunga pon lama a emaw ati awanga thok alata chuan atui hip lu tak chuan a oma aron no ngal maka chu vele a om chung lam na ta em awang chuan a hriat na te chu chiang tok takin aron harle takoka heti rual hian a thazoi vet to po tho khatal zong alaman le theida longmo ti ngai to na la anei nga thuta chu angai to na ron har fim le ko ka chuan abo zoi reng to na lipui mong lungpui kara valupala in zepreng zukphi chu arol le ta a heta abei lui le ta hian bei seina asiam le tangengea tumni aphi na chuan valupa ral phoka chu aphi chuak talop maya chu vele chak thei ang berin lipui pon lama ain sep chho pui fata lipui pona alu a handak chuak meu chu akhu ngal bora heti lai hian hun la anga lo ti hrein rang takin a han lut pil le thuaya heti alilu le nu hian valupa hi chunglama a choi chu nuwa lipui kama chuan a hnuk chuak theita a heti lipui kam dum hun deuh le nok taka a chu pui hlol nu hian a hriat na la aron vai le sula ma se heti ama po atluk chu nok lai hian Pasalṭha a po mihring tur chel tak ani na chu amang tangkain a hanin thin har ram nu chuan khu bor chungin valupa chu a boi som ta soka khu a ende uar to a po valupa phoka chu ala duk tlak maya heta meu hi zong ataksa la avot nuai to maya a hliam te la thi pui tham hi ani hot to a ma se Chalhnawka chuan a bok khup zonga a kai lea anunga anem lo le azang thala dain aka te chu azuk hip sak le kok thina heti renga abei la hian valupa Pasalṭha rorum phokathi alahun love ti tein aphun le sap thina atopa zong be seina anei lo hle to valupa chu aka le nara tuile thisen dal tak te ron hak bor chungin aron thochuak le tatlat maya
chu ta meu zong Chalhnawka lom lutuk chu a au chuak lo chau ani to maya Chalhnawka hian an din mun hi a chaw le to riau ti hi a hriat na nen valupa tal hi zong dama chhan thram hi atung ru hle ani bera sang ke la le ral po ngatela an ruang po lakman ani to lova chu mai bakah valupain an ma ani nga pa tran alo la lak pui fan ni som tling lo hretela an thifai vek to si zakula le shumche watela an tlatna chin a hreto der lova heng zong awang hian Chalhnawka hian valupa tal hi chu dama hruai hon man nge hi atung ru hle a heng awang te hian tuntuma aron har le ta hi zong atan lomna azonga alomna asan ber tum ani hial ome Chalhnawka chuan valupa ral phoka har ruai to chu han po bahlat nola hetia pochunga marlam apan pui ngat nu hian ni chuak deuh rai to hnuaya tumni lai chu ko chuanin tlang sang deuh laia han chol pui ta a hetia khu achuana valupa ngat mewa thinga te alon hnu hian an khoram chin po achuan hu thei ta rama ma se an khoram wal rul hi ala hnai lem lo hle ti ero a hmureng maya heti chung hian ni khual hrechiang chi alo valupa hi apazui le ngata tuk chuan bar hun oma zong Chalhnawka hian an khoram wal rula luite luan kirna laya valupa hi apokai theita a he huna hi zong ama ain aha dam ta deuh huaya valupa hi luite nar kin thim deuh laya hian ahan pokai chhota a chulaya tang chuan an kalna hnu ram la kha shumche wale zakula tengai tu tak chungin ahan chuan le a elaya hian alo nga zongin an ni kha an bo ta riau mayang tila hlauh ta deuh riau maya ma se ahan kal le turin valupa tong vai deuh nu alai ahan pole chi atia athlang lok na kar chu aron cheta sata chu vele rang mang khengin valupa chu nga zau paina chem chu aphoi tangala he thom ron chu analai hi rang zetin ahan ve zui thewa ma se a bei seilo zetin zakulangei a om bor vel thi deuh nuang chunga aron wak chuak ta hlol chu a muta a anung maya chuan shumche vapo amai thi deuh nuangin aron lang ve le a heti anni pani an mu meu hi zong Chalhnawka lom na hi azual ta le a anni la in rang takin an ron mu thuaya heti an hanin mu khom le la hian mi huaisen te kalkong zong a in man le nge ngaye naute u kan lei do lai poiral kan tha tam ziate khan ka ngai tuan hi atihlim to ka maro chu kan nau te ero aza ve don zong kan chan ve ta ani khale anni ero zong mi huaisen te choi moina nen mithi te kho aza kai pa lo ni sela an ram an chan dan thu hi thang thar te chuan an hril ning ngai to hleilo nge ahan ti zoi sapa mi huaisen nge anin pel hlaman hle chungin atopa khuanu chuan a hruai khom le ta thomaya ni pathum hian an dam lo ber valupa ral phoka hi an bo som ngal ngata ma se a har hlei thei ri lo awang chuan shumse wa chuan anau te pani chu a han thlek thuaya chuta valupa ral phoka lu soile nak pa chuan tuna zong poiral tela antol ki revek to anu ven thon ngai la kan nei ta om love anni khan min thatta vek thel zong ani ngeya maro chu tun tum zong anron por ta zel ani zongin an chet a fulo zui don ti hi rivu ta fapa te khan an man thiam tariau nin alange keini hian sezol khuwa kan kai anga chuta chuan valupa po hian en kolna thazok adon thuai angai ani aron tita a hemi hnu hian shumche varel ang hian sezol khokai ramwal chung chu akai ngai lama an pan ngal thuaya ma se anni hian sezol ramwal chin lai li lai an lu ma hian thom an hrele ta a he thom ero poiral te thom ani lo zia an man ngal chata he thom hi an khuwa sezol Pasalṭha te thom nge yani ti hi Chalhnawka hian a chin ngal maya heila atilang chiang tu atan apura thanga ronin ro sa thom nge chu ania ral thanga hian lung chungin chakpoi dul khak mai te chu asia se point kan thai hlum phir mai tur la ni Lusei Pasalṭha te hian tunge kan ngam lo ngaya atu te chunge kan ma ding chang kum khuwa om ngai ni kan la hredona lom le tia avin an kalba ka hnamte thingtuai te chu aron chok phei buan maya
valupa in lamkal atir masak te khan an khua se zol hi an kai nuwa liam tur te po hi an ni apu te ho hian an ron po towa heng liam tur te hi khua zon hong pol anin siam nuwa an ni ho hi chalbura le ral thanga ho na hnuaya poi ho do tur hian an ron kal tlang ta zelani se zol pasalṭha le tlangwal rual ten Chalhnawka te shumche vale zakulate le valupa ral phokate an ron mu me zong an sata bulbul hlea an ni pathum hi an hliam nual bakah valupa la achau luat avangin atong vai bol reng mai si gur hle le ral to na te ho chu khana anda avangin chalbur le ral thanga te chu tuna ron chuak te zinga ho tu chanchang an nia an ni hian rang taka an naw te chu au that pa chuan valupa chu boi som ngal thuai turin an hrilta eti an han boi pui thuai lai hian a thenin an chol mun tur te chu an lo sat faya a thenin an ril atram to don emaye tin pasalṭha pathum te tan chuan tu thuan tur fai sa te chu rothaya an lo chum mek boka a then te la ram ching chuan le lang tur te satin an lo boi boka eti lusei nam tlawmngaihna nun moi em mai an hnam nunze pui nget ngei an suwa sup lai hian pasalṭha panga te chuan hun khata ro an han rel phota ma se shumche vale zakulaten an soi ang takin poi ho te chu an pil wang to ti te an ni chuan an naw te chu aza ve aya tamma an cham ngeya an hriat na te chu an phur zual pha hlea heti hian a tira chuak ta te zinga se zol tlangwal te hi ni som chuang an thi ti ero an chian thei towa heti an thu khom ta hian ne na chu an chang ngei ti hi an fiah towa he ne na ero poi pasalṭha pawimawh bik mi pahnih khoilinga le chu manga te ti lo an him ta vek mai ti hi an soi khoma hei ero a tho le na tura bitum ngal chat an ngai thu te an soi hloma heta an thu top na hian chakpoi ho te hian triau an ron kan ngun tama ekati keini lamin kan lo chan khana kan chet atla rual lo te fo maya hei zong kan pumpel theinan pasalṭha te chuan triau hi kan ve thung to ila a thawme tin shumche wa chuan rotna asiam ta a heti lai hian chalbura le ral thanga te poin an hnam lusei ko then khat te chu poi hovin an run le nual tak thu te an chu ti lai chuan rivu ta fapa te ti lo chu poi ho te zinga chena fal tak an om lo thu te an soi ve boka he an thu rel an zo hnu hian pasalṭha pathum te hian chomu mal an ei lo na rei to takawanga cho an siam sak te chu an bar zui tamol mola pasalṭha pathumin du tho zeta bu changrum le sarep fip ai tok chau nen cho an ei mol lai chu chalbur le ral thang te chuan an bi ran renga heti an thlir dun reng lai hian tun tum zong poi rala zonga fing le chakber kan ma chhonta ti hi alange ka ti tona pa hei kan val upala ala tong vai ta bual mai sia kan heti ta ka hi zong valupa hi a har thale nge yang ti la ka dei sei ta lo lek ka ti han ti zoi sapa chalbur hian valupa phoko omdan hi angai a that lo pha riu maya valupa hi a hliam ana satba ka athisen bonasa to takhian a hriat na tela ati kholo a ang riu maya chuta meu zongral thanga mol chuan chalbura thu sei chu alo lana fal tariu nge ni zan lama zu pui alem luat avangin ala roi pentrong bude ului bok nen chalburan be seina anei lo lek ani ti thu a han hril ruk supply chuan amen tran chu ani tamaya heti amen deuh pui to lai hian a hmui ser hek ong pum maya chuan a lei chu ti zumin aron hol chuak le ta zut maya heti angai tuna a bing riau changa a chin than ngei a hmui ser hek ong pum atanga a lei aron hol chu a zut lai hian a mit tuila adana dan rual lova tam mai hi aron titlangal zung maya an valupa kher hi zong anaw ang chia alo en anikum khuanen a khai kanaw phoka zongin lunglo tui adon la kalaphal nemo hoilo par min ton central tuma a hetia a vai tariau la ka rethiam theider love hetia min thi central atum tamai hi kangai thiam theime lo mai kati tile valupa an mudzar reng nalama wa phei chu arwal ta thuma heti an pasalṭha ro pui ral thanga aron wak pheita hi valupa boy som tu te hian an lo kian ngal diaka
reilova ani point valupa mudreng na lai hi aron thlenga heti aron thleng ta hian valupa chal hi akut bor cha mum tup mai chuan aron dam ngal chuta heti apang aron de rol hian akhai phoka chu ifiam thu chu ani em lo mo hei I har chu ngakin mi heti zatla kan futa thep thupa khatiamu mang nen atakram nen chen pa veirol angkha zong ke point kathiam riau ania tia abeng bula zukril ruk chu a han rual ta a ma se anin atider tarau angkha valupa mela hian alang ve der lo ti hi a hrele nu no ta nge ni men le deuh pui chungin amit tui chu namen lavatam a han ti tlale kuang kuanga heti amit tui atlak na satle la hian mithi te tra hla te chu a cham le ta kuang kuanga Pasalṭha pathum te point tuk chuan an bar zo thuaya chuta chalbura chuan kal a hun thu te an khua chu an kai tika ralpui phir le la angai dona a hria thu te chu aron soita a heti an hanin pe khatnu hian ral thanga po ain shuhul vuta ral thanga hian a una pa chalbura chu biain chalhle pa kan valupa phoka hi athi tak tak mai do ne kati ani a omlo hi zongin valupa kan nei to azonga ral hrat berla kan chan der don tina ania hei mi uzong phuba hi laklova chu mai chila ani don der lovekati tile annau te ho phusa so so lai melkual chu ahan rual rula chalbura chuan athi mai lo tura chuan angai thu te ani chu mi pa a po Pasalṭha tak ani awanga a harle mai a beisei thu te chu alo soi sapa heti la hian ral phokapo aron tong vai le bual bola chu vele ral thanga chuan phok shuwa hoipa chuan akhai a chu hringlang tlang akai tak thu asoi tlawmngaihna chalhle pa athukam ron lak dan te chu an sian ve te khai tile an zon nek na hlang koi buk pa a vakeu chu arual tamaya chu me zong tlangwal ho nei za si in sum har sati box si chu anin muam up na satamaya ral thanga hian men truau chungin valupa ral phoka hi a hlang chunga dak lut meu hian a biain alu te chu asoi sakna satamaya reilo te a phei chuan nau te u khati khan thate te khan zon ulangin lang hnuai lamah te khan indar pheng hlai te khan do ngeta ulangin lang chunga hian kein ka han thut pui tange ama chawa hlanga da hi akhu a har thu min hril tamio maya kan heti ta ka hi zong ke hian ka han thut pui tak lo zongin adik treu nang mo tile an zon kan lai laya lang chunga lu tunga koi buk chu arual le tamaya chuta meu zong hlang zon tu te chuan valupa chu an hlauh hlau bok si in an bor ta hut maya heti Pasalṭha berin ati tak tlat si a hi zong lu tir mai te u khai ani hi zong chin hre chin ngang ania atel lo hi chuan seramula kan thur tak ngai lo kha kan hrefo to ngaye tin an zinga pa ho lo tel ve te chuan tlangwal te chu an lo fuin lutir tur le do nget zual tur te chuan an lo hril ta a heti hlang chunga ral thanga athulu ta hian lang hnuai lama amit fim zet chu ame thlaku au rengmaya ral thanga hian tummu mal tak anein heti a hanti na chan la atlak tak angin langma se tlangwal te zinga hian tume tlawmngai fal bikte dam lo zona hian tu tenge midangin an chok po du ngai lova vuan tlat thei ti te hi a fia du wang ani ru khiau thunga he athil hriat tum hi chalbura point a hriat pui khiau maya heti anghun anga hian heti tlangwal te ma na hau tak chhop hi an chin dan ani thina hei hi tuntuma ral thanga tumdan fel tak po hi ani le sang le le akho te chuan atum khatnan an khothar se zola ralu an lam tamup mupa heti rol hian tuntuma an mite anin chan nual hian kompuite atingui rude uriawa sang le me point ami te chu afuin ne na chu an la chan pum lum tur thu atiam ngata heti rol hian akhotlang wal te po afui ngal boka an mual ki tela an lum o yakin lo hlea an mite hi in dona kara an chet sul hun athleng ve ta tlat thian poi ho te zinga hrivu ta fa te khau ziela a hrilin alanga heti lai hian hrivu ta fapa te Pasalṭha koi tel te zinga khoilinga le chumanga telu an la ero an hoi zok zia alanna niin an hria
ahun taka la sial kal khua chu chhan chu anita a shumche vate zakulate point se zol khua hi an cham chila ma se anni hian khu an lu zan an ri nuwa atuk lai lama an kholam an panta a heti anni an let le ma hian sang le ho hian ral pui po an phiar nge ya hetaral an phiar dana chuan an khothum in fin khom hian chak to pa boiler sivu ta khua run tura tho chu ani ralu an lam zo tlai atangin lal sang le le apasal tha te chuan ral pui rel thu an chei ho nga la heta an rel non le na hian keipo ka thok to te ang khai hei kan mite zinga la tlangwal heti zat kan chana kan heti to chin anga hi zong kanina hi hlipin boiler sivu ta khua hi ka kai ve do ne ti in sang le chuan hriam lek achak to thu asei tanghut maya hei zong apasal tha te hian rem an ti lo hlea anni mai bakah mol kil tela in an thlem na sa in pasal tha heti zat inei alo mo lalpa kan nam lusei ho te zinga keini chi lei do lai nei kan ni lova tuna la kil sang sanga poiral koi then khatte chu an ron lam thei renga avangin nang em zong ram bu lo la ti hi kan ngen che ani e tin ani akal chuan an khua hi a him don lo riau hian an thretlat maya ama mai bakah chalbura emaw ral thanga emaw tal chu khua ngei se an la du cheu zok thu te an soiloma heti an ngem tak tlat sia hi chuan ni te se ka khua te zinga thina tur te phuba hian min awa maro chu khua neya khosa kani na hian ka ngai tu na hi alalo thailo ve kele kanau chalbura te hi khua kan anga pasal tharal thanga hian kan ko pasal tha te chu ho ro se naktipa anni chu chuak ta sela sial kal khua kai ngal ro se maro chu pipu te dana pasal tha le tlangwal zong ten khua chu san thian ngai ani lova hei hi kan ngai to na hian a hriat rang si avangin kan thurel hi hlen ani e tin sang le chuan in ngai to na a man fim nuwa a ngai dan asiam theita a tuntrum zong anin do na turla aro pui don hlein alanga poi ho te lain an chet chuan na satak te kha eng angin nge an ron run let le don ti hi ngai to tham tak ania hei takhi chet khalhun tak tur po ania he nga wang te hian sang hle te rumche vale zakula te hian poi ho tho ma a tho khal hi an tum dan ani hei mai bakah poi khua an mu run chho mi mai hi an tum dan ani towa heti hian lusei pasalṭha te hian tuntrum hian na sataka tho hi an tum ber ani ni aliama chapzar la atang tan to hle na chungin lusei emaw an leido lai poi ho te tan chol mai athian to tlatlo poi ralu an lam hnuwa zakula le shumche vate poin an kholam an pan hnuwa fun pui erngal ania he hun in man kai chho tang chho ut to hi lusei lal sang te chuan anin hril kwal zunga heta an thu pui bera chuan se zol le sial kal le thingzol khua te chuan triau an pel anga heti hlan hian lusei khodang zongin triau shula poi ho an lo dang betang ti te an ni poi ral ho te hi an tho ma a tho khal tur ani e ti te chu ani he an ral pui phir hi man hmuwa che chho pui thuai la anga ya heti hian lusei fa te hian anor pui tak hun hi an kai chho don ta a heti la hian poi ho te po an tang na hle anga tuna me po ron tho le thuai an tumang ti la rin thei sa ania hei hian atu lam ve po hi man mo na ril ru la apena sa hle a soi to angin poi ho te hian an chet suana kha an pai dam lo hle ang ti la rin sa ania heti hi chuan achim hasa jok nila an tum thuai donin alangta a he ngai to na hi sang le ngai to na lu tu berpo ania an heti to sina hi zong ama po tho chu ve to mai atumta ani kha fun pui an han erzowa chuta ni le hun po ngak le to lovin an erzo tu ka chuak turin ral rel anita a he mini hian Chalhnawka point anu le afarnu te lungai kun ngiai mai chu a ni leng ani bera lon par hian afapanei chun le ain nga na hi apu hian tirtel ve to lo se tin angai tu hi ala
Mase Chalhnawka te ang mi hrat ko kheng te hi zong he hun nge hi an dam chhan ti fam kim tu ani miao maya heng awang te hian tai te kadam ni hi sei se idu zongin nang hi idam rei angai ani ipa la hun lo taka ka then pha towa nang hi ipa ai owa kain ngana ini la tlang hriat ani si hi kan ver te hi han thlir ta langin lusei chi te zinga keile I farnu te hi kan tel vea in nam lusei chia sa kan phun hial na chan la a hretu ini himo hei hian nangma kanin nga zia ashila hetia in ral no renga damni min chiar puita hi zong ipa thla hial chuan min valai na don emaw ati ta vong maya Chalhnawka chuan anu chu meng fim kak chungin ahan ena chuta anu sira a farnu te pahni lo thukun ngiai lai thlek le zo pa chuan hei zong khuanu ruat mal som na ngai zok to khai kanu kapa chu Pasalṭha chal hleya Lusei fa azonga Pasalṭha ro pui tia chir ani ngai khamo tin omzenei deuh takin ahan phun le sapa lon pari chuan mi tuitling kal chungin Chalhnawka biang ton le a hliam lai ladam chiang lo lai te chu ahan zut sak heu hewa chuta amit meng nal zet mangaron en le kalpa chuan hei zong mi pafa te zongin an hlen nge tur ani e tia thupe khi tulal te ma in an chu ngai love taite a thei fal te zong om ngai ania maro chu a thei fal te chu englai po in ral bein an man hlel ngai bik lo asin han ti le sapa chu vele Chalhnawka chuan anu chu adara an vuan thaka meichia nu naw le tarte nun na chu Pasalṭha te kuta a om ngai e kanu keini kan tholo zongin nangni kathi sen zom te nge po hi thi na chuan alu chil mai don cheu asin le han ti le a lon pari hian a fapa hi ral bei renga a hun mang turatan hian ada thei ngai lova heng awang te hian Chalhnawka nen hian anin hnial ve bap thin renga hei ero nu mangai na nge ming thatna ai po a hlu a mangai na alan na hi ania nu te hi zongin fa te chu an thi ai chuan huaisen berdin huna po ding ta don lo ma se apoi an ti don lo ti te a riat ema ma se Chalhnawka tan hian in do na hi hun nuam ber le anun lim na ber ani ti kan sei to ang hi atak ngei ania heng awang te hian Chalhnawka hian anu hena hian nunze len na chu an tan asul jok don thu hian fing angreng takin a chang fi thla theita a heti anu nen a farnu te nen anin kom lai hian khuwa po aron thim hnaya zanri an han bar lai te hian chung ko a zanri an bar nung ber ani thei ti hriain lon pari le a fanu te hian cho an bar hlei thei ngang lo